BJP rokni bisingtwi, specially je Mongol Debbarma bujaknai tini Hejamara o, bo bo khuk khengkha, abo Tipra Mothani borok. Tai kaisa BJP ni je secretary Bipin Debbarma bo sakha, o Tipra Motha borokno naijaknai, borokno phiyokjak glak hwnwi. Tabuk o je Tipra Motha hwnwi bumung kaijak tongmani, 1 nong Simna constituency no MLA tai hasteni montri bo, borom gwnang Brishaketu Debbarma sir, bo bai kok salaino. Hello sir, ani khorang khnaya tong? Sir, tini to nini constituency o ni je tabuk nwng to existing MLA, phiyaba o elaka o nono no, mane nongni party no no o bunani bagwi thango, je Hejamara community hall o kaisa wngkoni Modi ni achaima salrwgwi panda, ri bagna panda, belai kok kaham sana panda o attack khlai hwnjak tongkha. Nini je nai cheri de naikha tai bomo hai o bo silchamani. Acha, nai Sumit, tini to ang bo kisa besto tongmani. Gondogol ni kok ang kisa lerwi mankha. Phone rok receive khaimaya wngmani kwcharo. Hwnkhe khnakha je gondogol wngkha, bulaikha, toklaikha, abo khna ulo social media ni bisingtwi nukha. Je o jaga o social media o jebhabe direct Tipra Mothano je dosarop khaimani, abo to belai kheno durbhagyo hinwi ang mone uansugo. Karon tinini program, oro kono party ni program ya hinwi borok nijino samani chwng nugwi tongo. Tei itihas tabuk se prai 2.5 bochor sorkar chalogwi tongo. Kono dino Hejamara othoba Simna amchaio BJP ni party ni program khaitani kono kebengmung phaikha, bulaikha, toklaikha, amtwi hai rok kono dasok jora tei kono itihas kwrwi. Tei tamni ri bagthani ba thangwi gondogol khai tongnai ba Tipra Motha? Obo to logic le na. Hwnkhe nwng jesa tei je kono kaisa party no dosarop khai o jaga o kaisa negative nobar sibsa rinani je naimani amorok chwng belai kheno chajakliya. Tei kaisa hwnkhe chini Tipra Mothani je president wngthung, working president wngthung, baki leaders rok wngthung, chini block committee ni kebo o ghotona ba tinini ghotona o kebo involvement kwrwi. Hoito Hejamara area o ri bagnani rignai othoba sari abo to wngwino mano. Chwngbo bago kwbangma, ri bago, hwnkhe borok bo bagwi tong le continuous. Tini le tang amtwi wngnai ba. Sir. Ang je uansukmani hinkhe hoito bongni rignai manthani selection khlaithani rok kwbangma problem rok phailaino mankha na. Sir, tai kaisa belai obo tabuk sumung kasai phaikha ta, nwng to sao oro Tipra Mothani kono leader oro involvement kwrwi. Hwnkhe tabuk bomo hai wngwi manna nini idea o, je nini constituency ba nwng jehetu Tipra Motha party ni bo tabuk GS ni samung khai tongo. Mane tamo wngna hwnwi dharna khlaikha nini party ni borok rok? Ang uansuknaimani hinkhe hoito jehetu rignai othoba sari baglai thani rogo kono problem othoba selection rogo kono problem rok twi khe ghotona mane wngkha na ah jaga o. Dol kaisa ni bising. Hwnkhe a same time no chini Tipra Mothani char jona tei panch jona abo ayang twi auto kai lai tong majra tamo lai hinwi nai lai khe hwnkhe borok char jona no BJP ni borok rok bui rohorkha. Borok wngkha Hejamara PHC bo thangwi borok naijagwi khe a video rok bo chwng nukha. Hwnkhe phikung Sir, party mungo koktwma thumnai bo bujakha khoroksa. Abo koktwma thumnai bo bujakha, amo bo chwng sai mankha Komol Tripura hinwi bo bujakha. Hwnkhe abo tangwi amtwi khe wnglaikha, abo le ang bo sai manliya. Sir, o jora o naisik Koktwma thumnai no to jibono to Komol to chini Tipra Mothani je kono news coverage rw, bono to yak tisanani kono kok se ya. Hoito bo aphuru press ni kono dress rok chumjak ya na de, tamo wngkha na de. Abo to chwng saimaya ta tabuk sujara twi. Abo todonto khaiwi nai no. Au, sir, bwskango bo VC election wngwi mano ba ADC election wngwi mano, abono kitingwi jodi tabuk uansugwi naikha hwnkhe, omo hai je bulai toklai, obo hai wngmani bai saboni bisi profit wngwi, wngna bagwi obo hai khai tongkhana? Mane bomo hai profit no asawi a bulainai rok wngwi man khna. Abo to tak borok se saiman sinai je bulainai rok borok se saiman nai. Sabo bukha specific chwngbo eye witness hai to chwng mokol baithang bo nukya, othoba kuno video rok bo chwng nukya, tak bahai khe sanai sagradi. Aw, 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 sir. Hingke tabuk je, o je chaya khainai rokno nwng le bahai majra rwna da muchung? Samna? Chaya khainai rok ta, jodi kebo chaya khai tong kha hingke. Je kebo, mane je sapang tong. O party mungo i. Kebo no hamla khlai tong kha hingke, oboisoi abo belai kheno chaya khlaio. Tripura rajyo o mane kwbangma ghotona wngwi tongo, abo chwngbo nugwi tongo, poto potrika, newspaper, social media o chwng nugwi tongo, Tripura o sao bisi bulai, abo chwng nugwi tongo. Nijera nijera party office bokhoklaio, tanlaio, even koklaima porjonto tongo. Hingke Tipra Motha to ang bo ah jaga believe khaiya, chini bubagra kunu dino omorokno prosroy riya. Hingke chwng je nugwi tongma to Tripura o tamo Bishalgarh hindi, tamo Dharmanagar hindi, mane nijera nijera to borok walaio no walaio. Guli porjonto koklaio. Party office soksalaio. Mane tamo tini tongba, Agartala area o kwbangma o mondol bai o mondol naisilaiya, mondol bai MLA naisilaiya, mane kwbangma nugwi tongo, bolaimani tonglaimani. Abo kubuni party ni borok khai to, kubuni party ni party office o bulai toklai miya to nugwi tongo, koita party office swlaijagwi tongo. Borokni bondar khe hamse abo to chwng nugwi tongo. Kintu Tipra Motha kunu dino abono bisa khaiya, bulai thani toklai thani. Kintu tinini ghotona abo ang uansugo, mane, je bongni ari bai thani kunu selection no twi kunu problem wngkha na hinwi. Karon BJP ni kunu program simna o ta khaidi othoba bulai kha, mana khailai kha, amtwi hai kunu itihas nwng ano phunugwi man glak. Do belai khe hambai sir, obo hai patimung rokno katirna bagwi norokni amchaio tong kwchang narwknani nogo bada ma twi sir. Oboisoi chwng, oboisoi chesta khai. Hambai sir, kwrwngma bagwi. Thik, hambai. Norok kaham khe khwnai da mankha, saimaya khabang takhuk bukhuk chong, ang 1 nong Simna constituency ni je MLA, Tipra Mothani MLA, tai bo Tipra Mothani bo party ni general secretary, Montri Brishaketu Debbarma. Bo sai khna ka o party mo Tipra Motha involve kwrwi, je chaya khainai rokno, borno je kunu party nungthung majra ma rwnai. Tabuk naithai wngkha sorkar tamo yapri rom, sabno rom, sabno romya. Kintu Tripura o kwbangma itihas tongo je chini borokni bisingo no agini simi no bolong borok yangtwi kharkha po, hwnkhe a bolongni borokno riphirna hinwi thangkha khe a ganani nokni borok phano chwla bwsa hwnkhe romwi twi tubujak kha. Bujak kha, baksa ba thwikha, abo hai bo ghotona tongo. Tabuk o case o sabo bo romjak jao no, kwrwi kwrwi ereng ereng borok da romjak tongo no. Obo hai bo swngmung tabuk kami amchaio salai tonglaikha. Agi police kakhang kheno nokni chwla rok kharma thangbaimani. Baksa ba a chwla kwrwi sani bwrwi romphejak phaikha. Baksa no khe ba wak hai khe kwthwi hai khe tlangjak kha. Tabuk bo chwng a jaga no jaga khlaijagwi tongmani koktwma o khebo soi soi chwng le koktwma thumnai ba. O kokno ma sanai o khebo bo da kebo ereng ereng majra mano no. Mokol choyawi naitongni Kok Tripura chwng yang twi phunuknai.